Хатынчаан студия көрдөрөр, Пластилинынан мультфильм Убайдаах эдьиийгэ хайдах сыһыаннаһыахха? Курсалаах бүтүүк биэс чуппускалаах иһиттэр олус иллээхтэр уонна хаһан даҕаны этиспэттэр. Алай биир чуппускалааҕа тугу даҕаны сөбүлээбит үһү. Кут-кут-кут, кут-кут-кут-кут Дьиэлэрэ бурдук биэрбит. Пуска каһатыы. Ыттарга элбэҕи биэрдэ. Иэлэлэ сиэбэ үлэлэн биэрбит. Атыттарга улахан чөрбөнү биэрдибит, оттон миэхэ кыраны. Чуппуска кыылан тыаҕа куоппут, арай онно саһыл баар эбит. Туох буолуон соотоон, тыа устун сүүрэ сылдьан эрэйдээх. Миин кытта дьиэбэр олоро барыс. Миэхэ кимиин да суох, дэлэгэйдик олоруохпут. Өссө үчүгэйиин. Хата убайдаах эдьиийдэртэн сынньаныам. Чоппуска саһыл сири гыммытын билбэт эбит. Хата бииргэ төлөөбүттэрэ, кинини атаҕын сулан сирдээн булбуттар. Куруссалаах бүтүүк саһыл үрдүнэн саба түһэн, Ку-ку-ку! сымсыйбыттар. Чоппуускалар кутуругун кумахтаабыттар, чоппуускаларын былдьаан ылбыттар. Дьэ онно чоппууска өйдөөбүт, хайдара да, эдьиийдэрэ да суох. Кини хайдах да быыһанар кыаҕа суох эбит. Кинилэр эйигин кэргэн буоллулар. Онтон атын Сарыни, уҥуохтара, буостара ыйысты этэ. Ол күнтэн ыла чоппуска хаппырыстан бүппүт, сиэлбилэрэ тэҥҥэ үлэстэ, сыбалка анньыыр. Тоҕо диэтэххэ, убайдар эдьиийдэр билигэ төлөбүт чугас дьон, кинилэрэ суох олох суох. Кинилэр төрөппүт оҕолоро тохтоҕол да күндүлэр Алуолларга Ааҕааччы Айталы Архипова Чоппуска Ларик Васильев Кууруса Майя Бурдасова Бүттүк Тимур Талабукин Саһыл Алена Бурдасова Салайааччылар Акуева Надежда Борисовна, Готовцева Тамара Петровна, Сатиик оҕо уһуйаанын иитээччилэрэ Уус Алдан улууһа Тууна нэһилиэгэ Остуоруйа автора Елена Улева Пластилинынан оҥордулар Айтала Архипова, Альяна Барнашова, Аян Троев, Даша Чирикова, Илларион Васильев, Тимур Васильев, Тимур Тарабукин, Савелий Троев.